السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى تلقاكم كل شيء هاد لا كابسول هادي على اتم الصحه والعافيه. اليوم جيتكم موضوع ديال بروغرام بيلوت سور لاغرو اليمونتير اللي حلاتو لو غوفرنمون كنديان. قبل ما نبدا غنقول لكم ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه وديروا اللايك ولا جيم اي اوسي بيان سور اكتيفي لا كلوش باش يوصلكم كل جديد. بالنسبه للناس اللي ديجا مشتركين في القناه واللي كيخليو لي لي كومونتير ديالهم ولي كيسيون ديالهم كنقول لكم شكرا بزاف، جابريسي سانسيرمون. الوغ اليوم جيتكم بهذا البروغرام هذا. لو بروغرام سانسيرمون كيحل ابواب كثيره بالنسبه للناس اللي غادي اللي خدامين في هذا الدومين هذا. سيرتو 2020 كان كلشي محبوس، كان كلشي لا بانديمي دارت حاله في العالم. الوغ باش انهم يريكيبيريو حلوا دي بروجي اللي هما مهمين. ان شاء الله غنجيكم بوحدين اخرين ابخي هاد لا كابسول هادي. بيان سور بالنسبه لهذا البروغرام هذا حيت جا في هاد لا بيريود ديال الكوفيد، بيان سور باش انهم يقدروا يكونتروليو ليتا سانيتير ديال الناس اللي كيدخلوا لهم البلاد. داروا انتغراو واحد لابليكاسيون سابيل اريف كان. هاد لابليكاسيون كتستعملها في افون لونجسترومون اي اوسي في لا دوان ملي كتدخل لايروبور كنديان. وهاد ا بارتير دو هاد لابليكاسيون كديروا لهم لا ترانسميسيون ديال ليتينير ديالكم، لو فواياج ليتينير دو فوت فواياج انسي كو لي كوردوني ديالكم، حتى كيدخل فيها لو بلان ديال الكارونتين اللي غادي ديروا ابري فوت اريفي ici. aussi votre auto-évaluation des symptômes de Covid-19. المهم هاد l'application كتوري لاجون ديال السيرفيس فرونتاليer comme quoi vous êtes arrivé et bien sûr l'état de votre état de santé ou tout ce qui concerne votre profil. Alors en bref هادشي اللي غنقول انا في هادشي. بيان سور انا غادي نخلي لكم لي زانفورماسيون في صندوق الوصف. عليكم نتوما تكملوا تقراو وتشوفوا لي ديتاي لي زانفورماسيون اون ديتاي. الوغ بالنسبه او نيفو دو سوجي ديال هاد البروغرام بيلوت داروا حيت عندهم واحد لو مونك في لا مان دوفر لي في هاد الدومين ديال لاغرو اليمونتير كنديان. الوغ باش يسدوا دوك الحاجيات اللي عندهم فيها الخصاص، الوغ داروا هاد البروجي بيلوت وغيشوفوا اشنو غادي يتعطى لهم وشنو لي ريزولطا ديالو. بيان سور هذا البروغرام هذا كيعطيكم فرصه للناس اللي بيان سور خدامين في الدومين والناس اللي ابليكين، كيعطيهم فرصه باش انهم يدفعوا لا ريزيدونس بيرمانونت. يعني منين تدخل ودوز مثلا عام ديال الخدمه ولا عامين ديال الخدمه، قبل ما تكمل هذيك لا بيريود تا الدغوا باش انك تدفع الاقامه الدائمه. وهذا البروغرام هذا غيبقى لمده جوسكا 2023. الوغ باش انك تكون ادميسيبل وبيان هذا في هذا لو سوجي هذا، باش انك تكون ادميسيبل لا ريزيدونس بيرمانونت خصك تكون عندك اكسبيريونس او ترافاي كنديان. expérience de travail canadien admissible. يعني كاينين دي بروفيسيون اي دي ميتي اللي هما محددينهم باش انك تكون ادميسيبل. يعني ماشي travail saisonnier، ماشي travail à temps partiel، ماشي il faut vraiment travailler des métiers ou des professions اللي هما بريسيز غنجي لكم فيهم. كنتمنى انكم تتبعوا هاد لا فيديو حتى لا فان ديالو، لان فيه معلومات صراحه اللي هما قيمه ومفيده للجميع وسيرتو الناس اللي في هاد الدومين بزاف. يعني كاينين دوطخ بروجي غادي نجي لكم فيهم، ولكن هذا بوحدو، هذا لي زوط غنجمعهم لكم في كابسول وحده، ولكن هذا بوحدو لانه لي توتالمون سيباري. الوغ المهم بالنسبه لي زيكسبيريونس بيان سور كيما قلنا اكسبيريونس كنديان ادميسيبل، خاصكم ديروا تاخذوا تجيكم نتوما اون اوفر دومبلوا طون بلان ماشي طون بارسيال
non saisonnier, ça veut dire ما تجيكمش بحال مثلا تقول غتخدموا في période d'été ou la période ديال 4 mois 5 mois, il suffit que vous allez déposer votre demande pour la résidence permanente, la résidence permanente plutôt. هنا ما غاديش تقبل لكم يعني il faut vraiment être dans le bon domaine et aussi le temps plein est un travail non saisonnier et l'offre تجيك يعني تكون عندك l'offre d'emploi باش انك تانجاجيتي باش انك تدخل هنا résident temporaire. Bien sûr خاصهم يكونوا عندك دي زيكزيجونس ديال لينغويستيكس ديال اللغات بحال مثلا الخدمه كتطلب منك انك تكون تهضر فرنسيه يعني ما خصكش تكون ضعيف في الفرنسيه يعني ملي كنهضروا على نقولوا كتهضر فرنسيه يعني au niveau de la lecture au niveau de expression orale expression écrite et ainsi la compréhension orale يعني هادو باقي غنوريكم لي ديبلوم اللي كيقبلوهم في هاد لوكا هذا. بالنسبة, vous devez respecter le niveau d'études demandé par l'offre d'emploi. Bien sûr aussi avoir conservé le statut de résident temporaire. مثلا باقي نتا في résident temporaire, vous pouvez faire la demande pour la résidence permanente. إلا كنتي مثلا حرقتي ديك العامين وزدتي واحد البريود عاد تدفع الريزيدون بيرمانونت تسمى ما احترمتيش لا بيريود ما احترمتيش لي كونديسيون ديالهم الوغ ما تعطاش لكم. الوغ الواحد يحاول ما يمكن يشوف بعيد ويشوف كيفاش الطريق اللي غتسهل ليه الامور. الوغ بالنسبه للاندستري او بيان لي بروفيسيون ادميسيبل هنايا غادي بيان سور غادي نحط لكم لا ليست في الصندوق الوصف كوميم مي ان ميم طون انا غادي نعطيكم كيلكوز انفورماسيون دوسو. بحال مثلا عندك فابريكاسيون دو برودوي دي فيوند تصنيع مواد اللحوم بيان سور الفلاحه ولا لي بيبينيير لي سير les pépinières, le floriculture, incluant les cultures de champignons, l'élevage des animaux, l'élevage des bovins, des porcs, des volailles et production d'œufs, l'élevage de moutons et chèvres, ainsi pour toutes la production animale. Ce sont des industries admissibles. Les emplois admissibles, كاينين بحال مثلا بوشي كاين بوشي بيان سور في الكوميرس دو ديتاي ولا بوشي اندستريال ou bien les surveillants ou les servantes bien sûr ملي كنقول بوشي ça inclut femme ou بحال يعني ما عندهمش لا ديفيرونس بحال مثلا تكون جزاره امراه ماشي مشكل ليسونسيال انها كتريبوندي لي بوزوان اللي هما لي كو لومبلويور ا دوموندي. Le surveillant ou la surveillante d'exploitation agricole, ouvrier spécialisé ou bien des spécialistes في l'élevage. La manœuvre à la transformation des aliments. Aussi les ouvriers agricoles, la manœuvre à la récolte. واش ناخر كاين هادشي اللي كاين pour ce moment. Pour le moment, هادشي اللي كاين هادو هما la liste. Bien sûr, je vais vous laisser les informations pour voir plus en détail. بالنسبة le nombre de personnes ou bien le nombre de demandes acceptées. بالنسبة le surveillant d'exploitation agricole ou ouvrier spécialisé dans l'élevage, il demande 50 personnes. Les bouchers industriels ou bien les bouchères industrielles تيطلبوا 1470 demandes. Manœuvre à la transformation des aliments 730 طلب. Les ouvriers ou les ouvrières agricoles طالبين 200 واحد. La manœuvre à la récolte طالبين 300 personnes 300 واحد. الوغ هنا الواحد كيشوف راسو فينا هي اللي ديالو ويدفع لا دوموند ديالو. N'hésitez pas à tenter votre chance, vous avez rien à perdre. Un CV, une lettre de motivation et quelques papiers à ramasser, c'est vraiment plus facile. Vous savez pas où la chance فين كاينه يعني ربي يسهل على الجميع. Alors qui peut présenter la demande.
comme je vous ai mentionné tout à l'heure, les conditions d'admissibilité. expérience travail admissible يعني ملي كنقول admissible هما هاد les professions اللي كنهضر عليهم mais bien sûr pour un travail non saisonnier à temps plein d'une durée de moins un an au cours de 3 dernières années c'est-à-dire 1560 heures pour qu'elle soit admissible. Il faut qu'elle soit dans un ou plus de professions admissibles aussi بحال هادو اللي هضرت لكم عليهم. بالنسبة les études alors بالنسبة les études pardon بالنسبة les langues d'abord les langues خصك تكون عندك هذا niveau 4 minimal في le diplôme de NCLC ou bien CLB bien sûr le test ne doit pas dépasser 2 ans ça fait pas 2 ans que vous l'avez fait ça fait pas plus que 2 ans mais si c'est 2 ans au moins c'est bien à la date que vous faites la demande pour vous embaucher pour cette option-là. Pour vous embaucher, mais bien sûr, pour postuler l'offre ou باش تفعل الدوموند ديال باش تمشي مع هذا البروجي. Alors, بالنسبة les études, le minimum اللي كيطلبوه هو السكوندير 5. alors السكوندير هنايا هو ليكيفالون ديال البكالوريا عندنا في المغرب يعني النيفو ديالها ولا بلس حيت هذاك هو المينيموم اللي كيطلبوه اصلا في كاع لي كان اللي بغى الواحد يهاجر فيهم. alors هذا بالنسبة للفورماسيون bien les études. بالنسبة للoffre d'emploi bien sûr vous devez détenir une offre d'emploi authentique. alors l'offre doit répondre aux besoins de l'employeur يعني les exigences اللي كيطلبهم l'employeur خصهم يكونوا فيك فيك انت يعني داك الشخص اللي كيدفع. l'employeur doit œuvrer activement dans le secteur dans lequel la demande travaillera. يعني الا مثلا هو عيط لك في الدومين ديال الفلاحه خصو هو الفلاح هو بعدا يكون ديجا فلاح ما يكونش هو في لي انفورماتيك ويجي يدفع ويدير لك كونطرا بانك غتدخل الفلاحه. ça fait même pas de sens. L'employeur doit être en mesure d'honorer les modalités de l'offre. هو خصو respecter les modalités ديال l'offre ديالو. L'employeur doit avoir respecté l'intégralité des lois réglementaires et règlements de l'emploi dans le passé. يعني ما يكونش عنده مشاكل مع لي زومبلويي قبل ولا مع الغوفرنمون يعني يكون ديما كيحترم حتى هو لي زوفر ديالو اللي كيتعطاو ما عنده حتى شي مشكل مع حتى شي واحد من قبل في نفس المجال بيان سور. alors هذا بالنسبه للوفر. l'emploi que l'on vous propose doit répondre à toutes les exigences. هما هادو اللي هضرت لكم عليهم les professions admissibles et temps plein. l'emploi doit être non saisonnier يعني يكون l'emploi مفتوح tout le temps ولكن temps plein et plus que 30 heures par semaine pendant la période donnée. Votre emploi est permanent. Pour les postes syndiqués, votre salaire doit être déterminé en vertu de la convention collective en vigueur. يعني إلا كنتي خدام مع واحد l'employeur اللي كتكون عنده تيكون syndiqué alors خصو في الكونطرا ديالك تكون فيه bien déclaré le salaire اللي غتاخد. Pour les postes syndiqués, le salaire doit être égal ou supérieur au salaire en vigueur dans le guichet emploi. يعني يكون بحالو ملي كنقولوا تنقولوا syndiqué يعني حتى وكان un travailleur étranger خاصو ياخذ بحالو بحال الناس اللي هما des résidents permanents ولا résidents canadiens. alors votre offre d'emploi doit viser un emploi se trouvant au Canada à l'extérieur du Québec. يعني l'offre d'emploi اللي نتوما غادي تاخذوها خصها تكون في كندا وبراد كيبيك يعني ماشي لا بروفانس دو كيبيك في هاد لوبسيون هادي. alors c'est ça.
Les études, on a déjà mentionné. Oui, alors le dernier point qui reste, vous devez prouver بأنكم قادرين على أنكم تخلصوا عندكم assez d'argent باش أنكم تعيشوا ولا pour vous établir au début de votre arrivée. يعني مازال ما تكونوش مخلصين، مازال ما تكونوش هذا يعني، ولا مثلا جبتوا معكم لا فامي ولا جبتوا ولا جيتوا بوحدكم وخليتوا لا فامي تما يعني. المهم كاينين لي موين اللي غتعيش بهم انت والناس اللي تابعينك يعني اللي هما في ريسبونسابيلتي ديالك. الوغ سي سا. شنو اخر؟ pour présenter une demande de résident permanente. Bien sûr, كاينه واحد la trousse, bien sûr après que vous répondez aux exigences demandées, كاينه واحد la trousse ديال les documents à remplir. Bien sûr, les documents que vous allez remplir vous-même et ceux que l'employeur doit remplir. هنايا كلشي les informations كاينين وغنحط لكم le lien في la boîte de description et vous avez qu'à les regarder et bien sûr les remplir le moment qu'on a besoin. Conseil pour les téléchargements, ça c'est vous qui va le voir. Yallah, après avoir fait la demande ou bien présenter votre demande, هما غادي une fois توصلنا la demande ديالكم غادي نشوفوها واش هي يعني il est bien rempli, il est bien يعني مصايبه مزيان. Soumettez votre demande avant le plafond annuel s'applique à votre profession a été atteint. Vous allez payer les frais de traitement. يعني les frais bien sûr c'est obligatoire تخلصوهم. Répondez à toutes les exigences. Soyez sûr et certain que vous répondez aux exigences de l'offre que vous avez choisie. Fournez les documents requis يعني تعطوهم les documents اللي محتاجين. Nous communiquons avec vous pour vous demander à fournir des renseignements, vos empreintes digitales et une photo. نتصلوا بكم تعطونا photo ou les empreintes ديالكم. Confirmez que nous avons examiné votre demande. غنعيطوا لكم ونكونفيرميو معكم بان حنا راه كندرسوا الطلب ديالكم. Vous demandez d'autres documents. Bien sûr الا محتاجين d'autres documents يعني اوراق اخرى غنعيطوا لكم وغادي نطلبوها منكم. bien sûr غادي ناخذوا معكم واحد رونديفو باش نديروا لونترفيو. بالنسبه لونترفيو يا اون فيديو كي سون فيان اللي غادي تكون على كيفاش تحضر نفسك للونترفيو. جو سي بالنسبه le salon d'emploi que vous avez pour lequel vous avez postulé peut-être غتحتاجوا انكم ديروا préparer نفوسكم les entrevues. Alors je vais vous donner des idées comment ça se passe et comment faire pour pendant le moment de l'entrevue inchallah. Alors inchallah يكون هذه كنفكر لكم فيها بزاف لانها سي تري انتريسونت. سا جو بوكو حتى وين كنتي مثلا عندك توت لي زيكزيجونس موجوده وما دازتش هذيك لونترفيو مزيان راه هي مهمة. Une fois توصلوا لهذيك ليطاب راه vous êtes vraiment arrivé à bon point. Alors vous informez de ce que vous devez faire et ce qui arrive ensuite. يعني غنعلموكم باش مكان وشنو اللي جاي يعني هذا هو الأساس. Quoi d'autre? Bien sûr, traitement de dossier, tout ça. Bien sûr, on va vous demander un examen médical aussi à fournir. Bien sûr, on va vérifier vos informations, c'est votre demande. Si vous avez fourni de faux renseignements en remplissant votre demande de résident permanente, nous pourrions refuser votre demande. Par exemple, عطيتو المعلومات اللي هي غلطة حيت هما تيديروا لي فيريفيكاسيون ديالهم. لي روكيت كاينين يعني نتمنى انا الواحد ما يحاولش يزور ولا يكذب ولا يدير شي حاجه اللي ماشي هي هذيك لان غيعاقبوا به. الوغ سي با لا بين باش انك تحط راسك في داك لو بوين. bien sûr vous déclarez interdit sur le territoire يعني الا مثلا غلطتي ودرتي واحد فوز انفورماسيون يقدر تمنع كومبليتمون انك تدخل على ارض كنديه.
vous interdire de présenter une demande de résident permanent une période maximale de 5 ans. يعني تقدر يحبسوك نهائيا ولا يقدروا يعطوك 5 سنين ما تعاودش تدفع لا دوموند. وحنا راكم عارفين بان لاج تا هو سا جو رول. alors c'est préférable de donner les informations telles qu'elles sont. soyez honnête باش نتوما ان شاء الله ربي يسهل لكم وحن فيكم وحن فينا. alors décision relative à votre demande. Bien sûr, il a que répondre à les critères admissibilité au programme. Vous êtes admissible au Canada, mais avec votre examen médical et les renseignements concernant vos antécédents, l'enquête de police, la radette le bomicom. يعني كل شيء ديال مسائل مقادة راه c'est sûr la demande sera prise. Si votre demande est rejetée ou refusée, si votre demande est refusée, nous vous envoyons une lettre pour vous expliquer pourquoi. Bien sûr غادي يصيفطوا لك برا باش انهم يشرحوا لك الا كانت ترفض الطلب ديالكم. Par contre الا كانت تقبلات الطلب ديالكم veuillez à payer vos frais relatifs aux droits de résident permanent si vous ne l'avez pas fait encore. يعني الا مثلا تقبل الدوسي ديالكم غادي يصيفطوا لكم ويقولوا لكم انتم يلاه دفعوا الطلب ديال ريزيدونس بيرمانونت. باش تدفع ليها خصكم تخلصوا لي فري الا ما كنتيش ديجا نتا خلصتيهم وصيفطي لهم le reçu. alors si votre demande est approuvée, alors une fois la demande est approuvée, غادي يصيفطوا لك une confirmation de résident permanente ou ou un visa de résident permanent on les غادي يدخل بها. Votre carte de résident permanent contient les renseignements vous concernent et votre photo. يعني la carte de résident permanent اللي غادي يصيفطوها لك ملي غادي توصل هنايا فيها لا فوتو ديالك وفيها المعلومات الخاصه بك. يعني بهذاك لو كود اللي تكون سور لا كارت هو اللي كيوقعوك بها. alors si vous trouvez déjà au Canada الا كنتي ديجا au Canada bien sûr غادي يعلموك حتى هي غادي يصيفطوا لك une lettre vous informant باش يعلموك بان راه لا ريزيدون بيرمانون ديالك il est approuvé dans le cas par exemple تا جيتو لهنايا مع البروجي بيلوت ودرتو واحد لا بيريود ديال عام ولا عام ونص ودفعتو الطلب الفيزا ولا الريزيدون بيرمانونت راه غادي يصيفطوا لك une lettre pour vous annoncer que ça a été accepté. alors شنو اخر هنايا En général, c'est ça. Bien sûr, les informations en détail, je peux vous laisser les liens qui vous concernent, bien sûr, pour trouver toute l'information que vous voulez. Bien sûr, c'est sûr, il y en a d'autres informations que j'ai sautées. Sincèrement, je ne la trouve pas utile. C'est pas utile, mais pour moi, quand je fais ماشي شي حاجه اللي نقدر ندخل فيها في الديتاي. يعني les informations sont utiles كلهم de A à Z tant que c'est quelque chose lié à notre avenir. alors bien sûr les informations كلهم غادي تلقاوهم في صندوق الوصف. ما تنساوش هاد الاوفر هادي وبين هاد le projet هذا ça expire en mai 2023. يعني pour ceux qui sont intéressés ou ceux qui cherchent à avoir d'expérience ou là يعني من هنا لتما راه فيك ما يجمع واحد العام باش انك تدفع الدوموند ديالك n'importe quel moment. alors نفكركم من جديد ما تنساوش الاشتراك ما تنساوش تلايكيو ليا لا باج باش تعاونوا الشعب يزيد لقدام. alors je vous dis merci beaucoup حيت تصنتوا حيت جلستوا حتى لا فان ويعني يا ربي نكون فدتكم وفعلا عجبكم الكونتوني. الوغ ما تردوش انكم تخليو لي لي ميساج ديالكم. جو ميكسكوز الا كنت كنتعطل على لي ميساج ولا راه فريمون جو في مون ميو بور اتر يعني نكون في الوقت ما نتعطلش عليكم وان شاء الله يكون الخير. يلا السلام عليكم.